Ercan Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz bizim yaklaşık 5-6 aydan beri horlama protezi kullanan bir hastamızsınız. Doğru. Bugün küçük bir ayar için geldiniz. Doğru. Şimdi buraya geldiğinizde hatırlıyorum ben çok sıkıntılı olduğunuzu söylemiştiniz. Öncelikle ne gibi sıkıntılarınız vardı? 5 ay öncesine gidiyoruz. Evet. Ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bu hastalık size neler yaşatıyordu? Çözüm için nerelere gittiniz? Sonra bize nasıl geldiniz? Bunlar hakkında küçük bir bilgi verir misiniz? Veririz. Şimdi aşırı derecede horlama vardı bende. Gün içinde çok yorgundum. Yani bir türlü dinlenmiş kalkamıyordum. Eşim de çok rahatsız oluyordu zaten. Artık odalara ayırdık yani. Evet. Apne vardı ayrıca. Yani gece 7-8 kere uyanıyordum yani sürekli. Nefessiz duruyordu ve sıçramak Tabii yapıyordunuz. sürekli uyanıyorduk. Bir iki kere tıkanma oldu. Sonra kulak burun boğazcıya gittim. Evet. Ondan sonra bir arkadaşın tavsiyesiyle. Gittim yani ben 51 yaşındayım. Boyum 1.72. Kilom 77-78'lerde hep böyle dolaşıyor. Evet. Arkadaş şöyle bir baktı kulak burun boğazıma. Sen dedi önce bir kilo ver dedi. Ondan sonra horlamayı çözeriz biz dedi. Peki öyle dedim. Ben çıktım. Ondan sonra başka bir doktora daha gittim. O da bu sefer dedi bademcikleri almamız lazım. Yani bademcikler bu sorunun kesin çözülecek mi diye sordum. Yani mırın kırın edince ben ondan da vazgeçtim. Çünkü bu yaşlarda yapılan bademcik ameliyatı çok sıkıntılı oluyor. Bir arkadaşım olmuştu, ondan aldım bilgiyi. Yani çok sıkıntı çektiğini söyledi. Mecbur değilsen de yapmamış. Sonra ben de başka çözümler aramaya başladım. İnternette sizi buldum, evet. Instagram'da. Ondan sonra işte yorumları falan dinledim. Sonra size geldik. Protezi yaptırdık. Evet. Size güvenlik yaptırdık. Allah razı olsun. Yani söyleyecek bir şey yok. Yani bayağı bir çözüm buldum. Artı benim migrenim var. Evet. Onu bahsetmiştik. Evet, yaklaşık 15-20 senedir, hatta 21 yıllık migren hastasıyım ben. Bu horlama işi bende sonradan başladı. Yani evet. 2000 söyleyeyim 11-12'lerde falan başladı böyle yavaş yavaş. Ve bu migren krizlerim beni tetiklemeye başladı. Artık 2 günde bir migren tutuyor. Yani haftada bir olurken, 15 günde bir olurken, şimdi 2 günde bir. Peki yani gün içerisinde sabah kalktığınızda oluyor? Ne zaman? Tabii. Zaten sabah kalktı. En kötüsü de o. Yani bu horlamadan dolayı uyuyamayınca bu migreni tetikliyor, baş ağrısını tetikliyor. Evet. Zaten o sabah kalkarken baş ağrısıyla uyandınız mı o 2 gününüzü götürüyor artık. Yani öyle bir gün falan değil, 2 gün gidiyor yani. İlaç alıyorsunuz, ağrı kesici alıyorsunuz falan ama yok, fayda etmiyor yani. Evet. Sonra Allah razı olsun geldik, protezi taktık. Abi anlamsız bir şekilde, bence anlamsız. Hepsi bitti. Evet. Yani ben ağrı kesici herhalde 5 ayda toplam 4-5 kere aldıysam bilmiyorum yani odur yani. Yani bu hastalık aslında kesinlikle yapar, şimdi migren yapar. Ayar biraz bozuldu diye evet. Çene ağrımaya başladı. Size söyledim 3 evet. gün takmayın dediniz. Evet. Şimdi o 3 gün takmayınca biz mahvolduk. Evet. 3. gün vurdu gene migren. Evet. 2 gün yattım. Evet. Resmen yattım yani. Dün artık ağrıya gene taktım yani. Evet. Sabah gayet güzel bir şekilde kalktık. Ama şu an o ayarı yaptık. Bundan sonra evet, bundan sonra da bir sıkıntı olmaz inşallah. Daha konforlu kullanırsınız. Bu 2. ayarımız zaten. Evet. Bu protezi bazen dönem ayar yapıyoruz. Olacak yani. Sıkıntı yok. Onları çekeriz biz. Tamam. Oldu. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Yorumunuzu teşekkür ederiz. Sağ olun. İnşallah.